warahmatullahi wabarakatuh. Ma' anuan sè bâbinè'an, sè ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga seimbang pon. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin, para hadirat, sè anom maupun sè seppo tanpa terkecuali, sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Wa alal khusus, guru kita Kiai Haji Aidi Ma'mun bin Kiai Ahmad Sufyan Miftahul Arifin, jhughân guru kita bersama, èngghi panèka Kiai Haji Ahmad Murtadha, ya. Sebagai Rais Syuriah MWC daerah Gadam. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi Lora, Kiai Lora Taufik bin Kiai Zaki Abdullah. Sadhâjâ jajaran MWC, baik Rais Syuriah atau bagian Syuriah ataupun Tanfidiyah, termasuk jhughân ranting atau rpal, ana' ranting MWC sadhâjâna sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Dengan segala hormat, ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong. Jhughân aparat negara, baik kepala desa atau camat atau kepolisian atau Danramil, Danramil, ya. Ya. Sadhâjâna tanpa terkecuali sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Grup Hadrah, sè alhamdulillah malem samangkèn hadir bersama kita. Moga-moga sadhâjâ akompola kita è tempat ka'dinto dalam rangka menampakkan rasa gembira, bhunga gembira dengan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena lahirnya Rasulullah nèka termasuk an-ni'matul uzma, nikmat sè palèng rajâ. Nikmat keimanan, nikmat keislaman, nikmat èberri' syariat bâri' Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka bibidhâ dengan lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Adapun dengan sebab nikmat Tuhanmu, wahai Muhammad, fahaddits, panapa? Patao, panampa' ka masyarakat, ka orèng. Orèng nèka untuk mentakbirkan rasa nikmat ka Allah cem-macem. Bâdâ sè pèra', "Alhamdulillah." Nèka mon alhamdulillah, biasa nèka hadits kènè'. Hadits ta kènè'. Bâdâ sè alhamdulillah. Oh, nèka fahaddits bârâjâ. Bâdâ sè nampa'aghi nè'matta, ngundang orèng matao ya engko' èberri' nè'mat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ bi' samangkèn, kita menampakkan nikmat Allah, yaitu dengan lahirnya Rasulullah dan diutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengadakan perayaan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka nèka fahaddits rajâ nèka. Lafadz rajâ. Dan nèka sè èpènta. Cem-macemma orèng nèka di dalam mentakbirkan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perayaan Maulid sè pabâdâ nèka mentakbirkan, menampakkan bârâmma bhungana kita èberri' seorang pemimpin, èberri' juru selamet sè bisa menghantarkan ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh bayangngaghi bârâmma mon ommat nèka tadâ' nabina, tadâ' rasulla, tadâ' pemimpinna. Nèka mesti salbut pon. Jelas salbut. Sakola'an bhâi, kellas sè pèra' morèdda 50 orèng, mon tadâ' ghuruna, nèka mesti tha'-ghutha'an, 2 jam bhâi. 2 jam tadâ' ghuruna, na'-kana' SD, mesti tha'-ghutha'an pon. Sè atokar, sè nèka, sè nèka. Mesti salbata yusalbitu salbutun. Mon pon tadâ' pemimpin. Sèttong daerah, tadâ' RT-na, tadâ' RW-na, tadâ' kepala desana, tadâ' babinsana, umpamana. Tadâ' camatta, tadâ' kepolisian, tadâ' Kodimma, tadâ' kabbhi, tadâ' sè bisana. Nèka jhâ' maso'è, haram hukumma maso' sèttong daerah sè tadâ' puncongnga. Pemimpinna tadâ', ketua RT tadâ', RW tadâ', kepala desa tadâ'. Nèka bahaya. Pas bârâmma mon ommat nèka dibayangkan ompamana tadâ' sè ngolowaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halo? Jelas, ghi? Oh, macem-macem nèka. Orèng bâdâ sè tek-mettek nèka macem-macem, ghi. Oke. Alhamdulillah, asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èberri' nabi. Abâ' ta' mènta, tapè èberri'. Termasuk rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè rajâ nèka. Bân Rasulullah èutus rahmatan lil alamin. Untuk menyalurkan rahmatta Allah melalui Rasulullah kepada alam semesta. Terutama kepada yang namanya manusia. Mon ta' abâli ka zaman jahiliyah. Hukum rimba yang berlaku. Mon pon tadâ' nabi, tadâ' rasul, tadâ' syariat, tadâ' puncongnga, maka hukum rimba yang berlaku. Sè soghi bhâkal menerkam sè miskin, sè kuat bhâkal menerkam yang lemah. Nah, dengan diutusnya Rasulullah, dilahirkannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka alam nèka pas tèra'. Orèng tao sèttong bi' sè laèn. Tao tugassa, apa tojjhuwânna odi' neng è bhumè nèka. Sapa sè nyèpta'aghi, apa tojjhuwânna odi', bân kadimma'a, ka kamma'a dhâggi' dhilâ palèman ka akhèrat panèka. Bânnya' nè'mat-nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èbâghi ka kita. Triliunan, bahkan jutaan, miliaran nè'mat. Di dalam kitab Hikam dikatakan bâdâ dua nè'mat sè ta' bisa lepas manossa nèka. Dari dua nè'mat. Nè'matul wujud, nè'matul imdad. Nè'matul wujud nèka nè'mat kita diorbitkan dari alam azali, alam sukma, alam sebelum alam dunya. Jadi, Bu, alam nèka bâdâ tello'an secara ringkas, ghi. Alam sebelum dunya nèka nyamana alam azali. Atau bahasa Madhurâna alam sukma. Roh. Alam arwah ghâllu, bhâdhân sebelum èghâbây. Sopèrra pon bâdâ, kendaraanna ghi' ta' èghâbây ghi. Marè kassa' maso' ka alam kandungan, nèka permulaan alam dunya. Buru lahir, maso' ka alam dunya nèka. Dari alam dunya sampai umur 15, nèka nyamana as-sabi, na'-kana'. Na'-kana' nèka ghi. 15 ka 35, syabab, pemuda. 15, 35 ka 50, nèka kuhula, masa mulai menua pon. Bânnya'an padi mulai konèng konco' pon, para' èpolonga. Pon padi nèka konèng konco'. Pon bâgiyân tokang tebbhâssa pon bât-lèbât, tos ngabâs malolo nèka Israel pon molaè lèbât nèka. Dâri 50 ka 70, nèka masa kuhula, masa syekhuha. Molaè towa pon, padi pon molaè mah. Nèka 50 ka 70, bânnya' ommatta Rasulullah sè èpanèn bi' Israel nèka. Hasadu ummati baina sittin wa sab'in. Tang ommat bhâkal èpanèn, nèka rèken tamananna Israel kabbhi nèka, ngghi. Bângki. Tang ommat bhâkal èpanèn, biyasana kabânnya'an mon pon 60 ka 70. Mon jhâghung kan nongkol mon ollè omor 60. 60 arè. Molaè nongkol nèka. Molaè èlèrèk pon. Tapè ommat Rasulullah antara 50, ya, hadis 60 sampè' 70. Bânnya' sè ampon èpanèn pon. Mon sampè' 70 ka 90, anèka berarti towa bângka pon, cè' towana pon nèka. Nèka pon ta' nyaman biyasana nèka. Sè dârâ tinggi, dârâ rendah. Sè ghighi molaè tok-kalottokan pon ta' nyaman anu pon. Tèdung pon ta' nyaman, nèka pon ta' nyaman. Bâdâ sèttong carèta, nèka sampèyan nanti Kè Makmun nèka. Sèttong orèng omorra pon 75. Entar ka dokter, èparèksa bi' dokter. Anu, kayak pusing apa ini? Enggak, normal semua. Terus apa sakitnya saya? Ya, biasa, sudah umur tua kan sana, 75. Hah? Anu, Pak Dokter, sing parèksa ghi. Ndak ada apa-apa. Oh iya, itu umur tua itu. Jawabanna, nèka sè sakè', terro atanya apa panyakè'na. Jawabanna dokter, pagghun sè ngoca' karena faktor umur. Ibu dia pegghel, pon tadâ' jawabanna, ètapok pas dokterra. Centar. Oh, kok nempeleng? Ya, umur tua, Pak Dokter, 75. Ngamuk iya pon dhâng-kadhâng nèka. Lamon bâdâ omor 100, ommatta Rasulullah, pas entar mon è Situbondo nè KDS, ghi. KDS, korupsi, lan-jhâlânan. Nèka mon pon omor 100, malaèkat posang. Ma' bâdâ ahli kubur lan-jhâlânan nèka. Omor 100, ghi. Omor 100 ahli kubur lan-jhâlânan. Tapè biyasana sara, sè omor 100 sara. Tapè dhâng-kadhâng, Bu, bungkana pao, buwân pao, dhâng-kadhâng bhâjâng. Ghi' ta' towa, ghâgghâr dâ'-adâ', macem-macem nèka. Al-muhim, siap-siap, siap-siap. Hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. È dâlem kehidupan nèka, alhamdulillah, kita diberi pemandu. Ghi' bhâkal maso' alam akhirat, pertama alam barzakh, kemudian sampai ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa mon bisa jhâ' transit. Jhâ' transit neng è narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èareppa. Lah, Rasulullah nèka pemanduna, supirra, masinissa. Mon pas ta' èberri' masinis, ta' èberri' supir, wuh, bahaya. Odi' nèka bhâkal kacau. Bânnya'. Marè nikmatul wujud ghellâ' abâli polè nikmatul imdad. Bertubi-tubi jutaan miliaran nikmat yang Allah berikan kepada kita. Bâdâ nikmat sè berupa nikmat sè nyata, berupa harta sè bisa dilihat. Sabâ, bengko, toko, mobil, sepeda motor, macem-macem pon, toko dan lain sebagainya. Nèka nikmat paling rendah pon. Nikmat paling rendah. Bâdâ nikmat polè, nikmat afiat, nikmat sehat. Ta' ètangalè èten. Nikmat afiat nèka sehat. Ngakan nyaman, tèdung nyaman, ajhâlân nyaman, nyerghu', aroko'. Wah, aghâbây lon-balonan, lon-balonan. Bâdâ. Sehat. Nikmat sehat. Bisa abhânta, bisa anyabâ. Nikmat harta nèka nikmat paling rendah. Nikmat kesehatan è attassa polè. Ma' bisa. Orèng mon pon sakè', ècabut nikmat hak kesehatanna, baik berupa ghighi ompamana, ècabut kè' ghighi sakonè' bârâ, maka mau tidak mau harus mengorbankan harta entar ka dokter. Kalowar untuk mabâliyâ nikmat kesehatan. Ghânèka ghi' nyaman, ghi' bârâmpa, mon pas teppa' ka sè rajâ, pas ka bâgiyân dâi, bâi dâlem. Sè liver, sè nèka, sampè' èsoddhu' ompamana. Ènèken sapè nèka, kan? Èsoddhu' anyabâ. Aè, anu, ngap-ngapan. Padâ bi' coko' lohan. Ap, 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 anyabâ, ap, ap, nèka. Nèka ta' tao bârâmpa bi' nèka. Miliatan atau bârâmpa, wallahu a'lam. Sè terro mabâliyâ nikmat kesehatan polè nèka. Coba sampèyan pèkkèr. Pèkkèr, ghi, pèkkèr nèka. Tèdung è attassa pèssè, nèka napa nèka, ghi? Nèka pèssè kamera kabbhi. Sakèng èlok èsoddhu'. Tanto èsoddhu', ghi. Anyabâ ngap-ngapan, hap, hap. Ghi ta' nyaman kèya. Mangkana ibu-ibu, songghuna abâ' nèka èberri' nikmat rajâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' sè mèskèn, soghi kabbhi nèka. Soghi kabbhi. Coba, mon ta' parcajâ. Mata sèttong èkala'a, èbâjârâ 2 M. Endâ'? Hah? Ah, berarti soghi, andi' 2 M, bân. Mon dâduwâ èkala', èbâjârâ 10 M. Endâ'? Soko. Ih, 5 M, pacotota, klek, èbuwângnga. Tong. Endâ'? Berarti alhamdulillah soghi. Dhâddhi, kita dhâng-kadhâng ngoca' soghi, mon la ta' andi' pèssè, engko' mèskèn. Wah, soghi. Mon ta' andi' pèssè, entar ka tanèyan pas nyerghu'. Alhamdulillah, engko' soghi. Ya. Ètèmbhâng sè entar ka roma sakè' bu'-kelbu'ân. Engko' soghi engko'. Bisa ajhâlân, bisa abhânta, bisa adhâ'âr, bisa tatemmo ka orèng, bisa ngabâs. Alhamdulillah. Lah, nikmat harta kabbhi èberri'. Orèng sè muslim, orèng sè non muslim, èbâghi kabbhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Rabbul Alamin, Tuhan sekalian alam. Alam kakabbhi, muslim ta' muslim, èberri' nikmat kesehatan. Nikmat kesehatan èberri' kèya. Dhâng-kadhâng orèng sè non muslim lebbi soghi dâri sè muslim. Orèng sè non muslim lebbi sehat dâri kita. Oh, mate sè lebbi sehat. Mungkin petunjuk-petunjuk non muslim lebbi sehat dâri kita. Èberri' kabbhi, yobral. Tapè mon nikmat aghâma, nikmat keimanan, nikmat atuhan ka Allah, nikmat anabbhi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta' èberri' kecuali kepada hamba-hamba sè ècintai bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu? Nah, alhamdulillah, sampèyan ollè kakabbhi. Nikmat harta bâdâ, sehat bâdâ, kemudian bisa ibadah, bisa ngaji, bisa adzikir, nyembhâ ka Allah, noro' lampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bisa maca shalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nèka nikmat sè rajâ. Bisa ibadah, nikmat aghâma, ta' èkennèng okor bhârâng sè laènna. Èberri'a conto, ghi. Rasulullah pernah adhâbu, "Rak'atail fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sholat fajar, nè' sholat sunnat nèka, fajar lebbi bhâghus bi' dhunnya bi' saèssèna. Sholat du rakaat pèra' nèka. Ta' èkennèng okor bhârâng bhumè, bi' mata arèna, bi' langngè'na, bi' apana kabbhi nèka, bi' saèssèna kabbhi. Ghi' mennangan dua rakaat sholat fajar. Ma' bisa, Bib. Nèka è antara ca'na dhâbuna ulama. Karna sè du rakaat andi' dhibi', andi' kaulâ. Nèka sè èghibâ ka akhèrat, andi'na ghulâ. Sementara dhunnya nèka titipan. Nètèp Allah Ta'ala, nèka dhâggi' pabâli polè, ya. Dhunnya tètèpan. Sè du raka'at, sè ghibâ ngajhi, sè bâjâ maca salawat, hadir neng è pangajiân nèka, nèka andi' dhibi' dhâggi'. Èghibâ ka akhèrat. Sampèyan negghu' pèssè 1 juta, andi' dhibi', bi' negghu' pèssè 10 juta, andi'na orèng. Napa sè nyaman? Kamma sè nyaman, torè? Mon ngoca' 10 juta andi'na orèng, berarti tang-otanganan nèka. Senneng aotang berarti nèka. 1 juta andi' dhibi'. Cè' èobbhârâ, cè' èrobiyâ, cè' èbuwângnga ka bu-rombu. Andi' dhibi', tadâ' parkara. 10 juta, orèng nètèp andi'na orèng. Kamma sè nyaman? Nah, mangkana bisa ibadah ka Allah, bisa hadir ka pangajiân, apa polè pas maca shalawat, apa polè samangkèn nèka mentakbirkan kebahagiaan sebagai rasa tahaddus bin ni'mah, nikmat kelahiranna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nèka nilainya sangat besar. Kèng dhâggi'ân tapè ghânjhârânna neng è akhèrat. Anapa? Dhunnya kennengnganna ujian. Ujian, jawabanna dhâggi'ân. Lo, mon pas ujian èbâlâi, ya bâ'na ollè 50, ya ta' bisa mon jawabanna èbâlâi. Sè koca' ujian nèka marè ujian, buru dhâggi'. Jawabanna terakhir. Sadhâjâ nè'mat-nè'mat Allah nèka, nè'mat syarè'at, toronna Al-Qur'an, parènta shalat, zakat, haji, kakabbhi nèka syarè'at, bibiddhâ nongko' neng è kalahiranna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon tadâ' bibiddhâ, akhirnya Rasulullah ta' lahir, maka ta' bâdâ sè nyamana Isra Mi'raj. Syarè'at Isra Mi'raj tadâ'. Ta' kèra bâdâ sè nyamana syarè'at shalat. Ta' mungkin bâdâ sè nyamana hijrah. Ta' mungkin bâdâ sè nyamana Lailatul Qadar. Tadâ'. Kakabbhi Al-Qur'an dâri bismillah, ba, sampè' qul a'udzu birabbin nas, nas nèka, kakabbhi syarè'at nèka dengan sebab kalahiranna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana neng aghâma sè èperingati kalahiranna. Kalahiranna, karena kan to sumber semua kebaikan-kebaikan muncul è kassa' dari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ pernah maca sèttong kètab nyamana Silatul Ahli wal Aqrabin bi Ta'limiddin. Hubungan keluarga, famili, tentang pembelajaran agama. Kodhu bâdâ. Kodhu èajhâri, èdidik. Neng aghâma nèka kodhu èdidik. Keluarga, abâ' dhibi', kemudian binè, ana'. Bapak-bapak, ibu-ibu, mon pèra' andi' ana' pèkkèranna pèkkèran dunyawi, artèna bâdâ duwâ' orèng towa rèka. Bâdâ orèng towa sè pèkkèranna dunyawi, bâdâ orèng towa ukhrawi. Sè dunyawi napa? Andi' pèkkèran ana' bârâmma sè kèra'a sèhata, sè kèra'a ta' lapara, sè kèra'a tèdung nyaman, mon parlo tèmbu'en bâdâ AC-na, cellep, tèdung nyaman, udara èator, lempo. Tapè ta' mèkkèr ka akhèratta. Masalah nè'mat aghâma ta' èessè'è na'-kana' nèka. Sè pentèng ngakan bâdâ, tèdung bâdâ, bhâdhân sehat, tapè atè bân pèkkèran ta' èessè'è tentang aghâma. Mon model la nga' nèka, andi' ana' sè pentèng bherri' dhâ'ârân pon palempo, sehat, pèkkèranna pèra' kasehatanna, tapè ta' mèkkèr kasalameddhân neng akhèrat, nèka padâ bi' orèng ngobu ajâm potong. Jhâ' potong tao kan, ghi. Dhâddhi, èsabâ' neng karengngan, èpanasè, kemudian èopen, èdhâ'âri, beri konsentrat, molaè lempo. Ollè 40 arè atau 2 bulân, karè sè èsambelliyâ. Orè lempo la cokop la, sambelli. Terus, marè sambelli apa? Èghuring. Marè èghuring, nahnu sè ngakan, ya. Lah, dhâggi' ka akhèrat la ghânèka, mon orèng towa pèkkèranna nèka malolo, karè sè èsambelliyâ bhâreng Izrail, dhâggi' karè sè èobbhâr, èghuringnga bhâreng malaèkat Malik. Nèka mon rèng towa pèkkèranna pèra' mèkkèrè dunyawi, dalam kitab Kasyaf. Tapè mon orèng towa nèka pèkkèranna ukhrawi, ka akhèrat, ta' pèra' dunnya malolo, ana' nèka bârâmma sè salamet neng è dunnya, bân ka akhèrat ta' jhughâ salamet. Bârâmma untuk salamet neng akhèrat? Èberri' pendidikan-pendidikan tentang agama. Neng è sèttong kitab Kasyaf èdhâbuwâghi, dhâggi' neng è Yaumal Qiyamah, bab ana', binè, nèka bisa-bisa nuntut ka bapa' nèka. Karena pemimpinna bapa'. Begitu ana' nèka ta' èajhâri tentang agama, dhâggi' nuntut. Pas orèng towana man-nyaman dhibi', pokok berangkat ka akhèrat, sè penting salamet dhibi'. Ana' nèka bhâkal nuntut, "Ya Allah, jhâ' pamaso' ghâllu, ya Allah, ka sowarghâ. Kaulâ nèka acabbhur ka naraka gara-gara nèka ta' ngajhâri tentang agama." Ètuntut. Ibu kèya bhâkal nuntut. Ana' kaulâ ta' èajhâri, ta' tao. Bârâmma carana solat, bârâmma carana ngajhi, bârâmma carana adzikir, ta' tao. Nèka ta' ngajhâri ka kaulâ. Sehingga è Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Al-akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin." Sahèb kanca, termasuk akhilla nèka palèng semma' ya, binè, ana', keluarga nèka bisa-bisa dhâggi'ân dhâddhi aduwwun, moso sèttong bi' sè laèn. Illal muttaqun, kecuali orèng sè takwa. Bapa'na takwa, ana'na èdidik agama, bapa'na takwa, ibu'na èdidik agama kèya. Maka akanca neng è dhunnya, akanca neng è akhèrat. Nèka pong-pong neng è dhunnya bherri' kabhâr kaulâ manapa'a dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èbherri' gambaran, pon. Èbherri' gambaran. Mon ta' adidik ana' neng è dhunnya, ta' adidik binè neng è dhunnya, maka dhâggi'ân neng è akhèrat dhâddhi moso. Dhâddhi moso. Neng è dhunnya aperrang dhâddhi moso, è akhèrat dhâddhi moso. Ya, moga-moga kita èpasalamet bhâreng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, odi' è dhunnya ta' abit. Ta' abit, tadâ' sè kekal. Ommat-ommat lambâ' nèka bâdâ sè omor 900, bâdâ sè 800, bâdâ sè 600. Tapè ommatta Rasulullah nèka è bâbâna 100 kabânnya'an. Mon bâdâ è attas 100, jhârâng. Jhârâng nangalè'è. Lah, è dâlem kètab kassa', karna kita nèka ommat sè palèng pendek omorra, kaulâ pon omor 60 pon, nèka kodhu tè-ngatè nèka. Bânnya' sè robbhu, 60 ka attas robbhu biyasana nèka. Kabungka'an mon pon 60 ka attas, nyo'bul-nyo'bul karè sè tebbhângan nèka. Dhâddhi abâlâ sangkon bânnè ka empèyan, ka kaulâ dhibi' nèka. Kaulâ 60 pon. Sè tebbhângan. È kètab kassa' èdhâbuwâghi, maka untuk mensikapi omor sè pendek panèka, palèng pendekna omorra ommat nèka ommatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di setiap saat, dhâbuna kassa', kodhu bâdâ tiga langkah, kodhu jhâ' loppa tello'an nèka. Sèttong, è dâlem aibâdâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kodhu mabhâghus niyat. Niyat kodhu jâgâ, pertama. Jhâ' buru-kaburu sè aibâdâ'â, niyatta ghâllu, apa niyatta? Mangkana, mon èbâsaghi neng shalawat nariyah, mesti pertama niyat èolang. Niat pertama untuk abângan aghâma, niat kedua supaya atè lordu, Ghâmpang narèma burughân, yâ, katello', husnul khatimah. Terakhir dhâggi'ân, buru urusan bengko, sapè, toko, dhâggi'ân bi'-dhibi' pon. Tapè niat-niat sè besar-besar nèka. Niat ghâllu. Abânnya' niat. Jelas, ghi, Bu? Sambhâjângnga apa niatta, ngajhiyâ apa niatta, nèka apa niat, niat ghâllu. Anapa polana ma' mosto niat? Mon hadissa bâdâ pon. "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Setiap orèng bhâkal ollè ghânjhârân bâlessan nilai ibadahna ma nawa, sesuai apa sè èkaniat dâlem atèna. Dhâddhi, dhâggi' neng akhèrat, perhitungan akhèrat nèka bânnè jhâng nya'-bânnya'an amal, bânnè jhâng lanjhângan omor, tapè jhâng ghus-bhâghusân amal. Amal bhâkal bhâghus mon niatta bhâghus, bân kita umat Rasulullah ittiba' kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka ada dua, Bu. Amal nèka bhâkal bhâghus mon niatta bhâghus bân noro' lampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bherri' gambaran, ghi, gambaran nèka. Bânnè ghâmbhâr-ghâmbhâr, bânnè, gambaran. Bânnè ghâmbhâr, bânnè, ghi, gambaran, bayangan. Orèng omor 900 taon. Ommatta Nabbhi Nuh, omor 900 taon. 890 taon nèka ibadahna ta' ikhlas. Pèra' 10 taon sè ikhlas. Maka nilai neng akhèrat dhâggi' sè ètarèma pèra' 10 taon. Tapè mon shalawat nèka ikhlas ta' ikhlas ètarèma. Shalawat. Ella nèka masalah niatta, tako' èghâbây bân-sarombân shalawat nèka. Èghâbây niat nèka, èghâbây niat nèka, mentong orèng apa dan lain. Mangkana èator niatta. Mon shalawat, khusus shalawat, ikhlasa ta' ikhlasa, katon duwâ' ta' katon duwâ', tapè jhâ' katon duwâ' ongghu. Tako' pas dinna nyaman la tèdung, ya, ya, antara dung-tèdungan, ghi. Artèna, mon shalawat nèka ènthèng nèka. Andi'â wudu, ta' andi'â wudu, ghi. Hadas besar, hadas kecil. Hadas besar kan tao, ghi, Bu? Andi' hadas besar, hadas kecil, andi' wudu, andi' wudu, serius ta' serius, ya. Katondu ta' katondu. Niatta pateppa', èator bhâreng Kè Sofyan, lalèma'. Marè kassa' niat-niat sè kènè'-kènè'. Ikhlas ta' ikhlas, ètarèma. Pèra' ta' padâ orèng sè ikhlas bhâreng sè ta' ikhlas. Tetep sè ikhlas bâdâ prioritas mesti. Yang sè ta' ikhlas ètarèma karena dârâjhâddhâ baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon amal sè laèn, belum tentu. Salat, ta' ghâllu niatta rèya. Ikhlas apa enjâ'? Ta' ikhlas, coret, mèra. Puasa, ikhlas enjâ'? Coret, ta' ikhlas. La ghellâ' gambaranna nèka ghellâ' orèng omor 900 taon. Zamanna Nabbhi Nuh, ghi' ta' maca shalawat, ghi'. Keluar lah sebelum maca zamanna Rasulullah. 890 taon, ta' ikhlas, umpamana. Sombhâjângnga ta' ikhlas, ta' sombhâjâng dan lain sebagainya. Pèra' 10 taon sè ikhlas. Maka nilai akhèrat dhâggi'ân ghi' 10 taon pon sè èkaollè. Likulli imri'in ma nawa, apa sè èkaniat sè bhâghus. Ommatta Rasulullah omor 60, contona, omor 60. 50 taon ikhlas, 10 taon ta' ikhlas. Maka meskipun omor 60, menang èbhândhing bhâreng ommatta Nabbhi Nuh. Sè pèra' nilaiya 10, kita nahnu nilaiya 50. Karena sè ènilai bânnè omor, niat ghâllu. 50 taon ikhlas. Arowa bâri' ya menang. Jhâ' kita rong sè yabâs 50 taon na ikhlas, sa. Halo? Tellorra ajâm saghâmè'. Nèka molaè jelas polè, ghi. Tellorra ajâm saghâmè'. 24 bucco' ghârâng. Kan sèttong mèra, ghi. Èttong sibbhi' andi' tellor ajâm 10 bigghi'. La lèma' ghârâng. Sè kamma sè mennang? Sè 10 bigghi'. Karna sè bhâghus, sè Bhâghus sè la lèma', ghânèka sè la lèma' sè mennang sè nèka ka. Mangkana è kètab kassa', untuk mensikapi omor ommatta Rasulullah nèka sè è bâbâna 100, termasuk nahnu-nahnu nèka, abâ' pon 60, maka usaha'aghi bârâmma sedapat mungkin è dâlem beribadah, baik ibadah kadhibi'ân, infiradi, atau ijtima'i, atau secara kolektif, usaha'aghi niyatta seikhlas mungkin. Tapè ta' cokop ikhlas malolo, nèka kodhu ittiba' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' bisa, Beb. Ghi nèka. Sambhâjâng sobbhu ikhlas lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Tapè sambhâjângnga lèma raka'at. Ghi ta' bisa kèya. Mon ngandhâllaghi ikhlas. Kodhu noro' lampana Rasulullah, dua raka'at. Kenapa dua raka'at? Saya lima raka'at, Beb. Saya sehat sekarang, kurang seger. Marè ngènom kopi, sambhâjângnga saya lèma raka'at, bâca macem-macem. Ya, jhâ' cem-macem, ikhlas bi ittiba' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhuhur bâk lempo, dinah ngala' saraka'at bhâi. Ya, ikhlas, Allahu Akbar. Ta' ètarèma kèya, ta'. Tetep atuhan ka Allah, la ilaha illallah, kalabân ikhlas, bân anabbhi ka Rasulullah kalabân ittiba' nèka. Noro' lampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè pertama, niat jâgâ ghâllu. Mangkana è kètab-kètab mesti pertama, "Innamal a'malu binniyat." Bukka' kètab, "Innamal a'malu binniyat." È kètab-kètab kan sabbhi. Mesti niat ghâllu. Perhitungan akhirat, bânnè jhâng lanjhângan omor, bânnè jhâng nya'-bânnya'an ibadah, tapè jhâng ikhlas, ikhlassa, saikhlassa, bân ittiba' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer dua, kodhu kassa', ghi ghellâ' sèngghung bi' kaulâ. Kodhu enga' sewaktu-waktu kita bhâkal palèmana ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' è kanto nèka, neng è dhunnya nèka, pèra' transit. Dari alam azali, transit ka alam dhunnya, berangkat polè ka alam akhirat. Rèken ghâlâdhâk. Alam dhunnya nèka untuk pindah dari alam azali ka alam akhirat nèka ghâlâdhâk. Masa kita nèka ghâlâdhâk abângona cem-macem? Abângona nèka boh, burung. Terus lèbât, pèra', gampang lèbât. Gampang lèbât. Tapè bânnè berarti ta' ollè nyarè dhunnya. Sarè dhunnya. Tapè jhâ' loppa ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarè. Karena kita odi' neng è dhunnya, parlo dhunnya bâjâ. Tapè bânnè tojjhuwân, hanya sebagai pendukung dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ'. Sè terakhir, apa, niat tajâgâ dalam ibadah, kemudian selalu enga' jhâ' bhâkal palèmana ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sè nomer tello', hidup neng è dhunnya kalabân qanaah. Qanaah nèka narèma nangghâma, narèma apa sè èberri' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ciri-cirina orèng sè qanaah nèka ta' ghâmpang aotang. Ta' ghâmpang ngènjhâm ka orèng. Ini mon samangkèn nèka ècapo' COD, adhu, posang. Shopee. Shopee nèka COD, kaulâ palèng serbhek dua suara è bengko. Dua suara nèka serbhek kaulâ. Pertama, suarana token, titut, titut. Ya, arèya la molaè la to. Titut, titut, titut. Nèka maserbhek nèka suara nèka. Coba penting gue bengko, mon titut, titut. Aduh, berarti ta' èpakanè rèya, kodhu pakanè rèya. Kaulâ pernah è bengko pangajiân Jumatan, malem Jumat RT. Pon akompol pon orèng pon. Kal marèna Isya kol 7. Dâteng pon molaè dâteng orèng. Pas token amonyè, titut, ambu lu. Siapa, saya melihat token lu, ini matodus ini, ini matodus ini. Tong, suara token. Sè nomer dua, suara JNT, paket. Bilâ dâteng, kan tobâna JNT, ghi? Iyâ. Ghi. Bânnè asowara, "Paket," kan pendhânan, enten nèka, "Paket." Takrè' pentong, orèng tengnga mok tuh. "Paket." Tidak tengku, sapa sè mellè rèya tuh? È bengko kaennem, ghulâ dhibi' ta' mellè. Sapa rèya? Tidak, no. Dâteng, pon, rabu. Ah, ngghi, pon. Dâteng, pon, ya. Paket terosan, ya. Nèka sè ta' manyaman, nèka. Dhâddhi, odi' è dhunnya, nèka, alhamdulillah, ampon rabu, ngghi. Hah? Mon ta' terrossaghi, terros nèka jhâlân, nèka. Film ajhâlân, nèka. Ghulâ carèta'a pas ètotopa bi' ghulâ. Masalah qana'ah nèka, ghi. Masalah qana'ah, narèma apa bâdâna. Insyaallah, jhâ' tang-otangan, jhâ' jhâm-ènjhâman. Mon bisa. Nantè' rajhekkè lagghuna. Lagghun bârâmma rajhekkèna, ghânèka nantè'. Mungkin ghulâ pernah ngèbâ taon lambâ' è kanto. Carèta nèka. Sèttong bapa' bhâreng ana'na. Mon dhina entar ka Jum'atan, nèka lèbât pasar. Lèbât pasar. Sè ana' nèka dhilâ èghibâ lèbât pasar nangalè apel. "Pak, Pak, engko' terro ka apel, Pak." "Oh iyâ, dhâggi', Na', marèn dhâri Jum'atan, mellèaghina apel." Marè Jum'atan molè entanya, "Bârâmpa apel?" "10.000 sakilo." Can sè abana, "Na', larang, Na'. 10.000 larang, Na'. Dina Minggu dâteng, yâ. Minggu dâteng polè. Ah, Jum'at dâteng. Jum'at berangkat polè. Molè dhâri Jum'atan, atanya polè, 'Bârâmpa apel?' Ongghâ 15.000. Oh, larang, Na'. Minggu polè, Jum'at polè, berangkat polè. Ana'na pon molè ajhâilan pon. Ngabâsaghi apel, ta' mellè-mellè 2 minggu pon. Molè polè. Bârâmpa apel? 20.000. Lebbi larang polè rè ana'. Pas bilâ, Bang, sè mellèya, Bang, ma' pèra' larang-larang malolo, Bang. Dina, Na', Jum'at dâteng. Bapa' nèka ta' aotang, ten. È dina nantè' rajhekkè sè bhâkal dâteng. Soalla lagghun ghi' ta' kiamat. Kecuali lagghun kiamat, bellè samangkèn. Ta' aotang ta' napa. Tapè ta' nyaman kèya parkara neng kuburan nèka kan. Ta' nyaman otang nèka. Akhèrra Jum'at dâteng sabellunna ollè rajhekkè dhâri Allah Ta'ala. Bâdâ lalakon, ollè rajhekkè. Arèya can sè bapa', engko' dhâggi' mon ngèbâ saghâmè', ngèbâ 20, ongghâ ka saghâmè', larang polè rèya dhâggi'ân. Ngèbâ 100. Berangkat. "Ayo, Na', ka pasar la, marè dhâri masjid ka pasar." "Bârâmpa apel?" "Saghâmè', saghâmè' èbu." "Ngodâ." "Buntu' 2 kilo." Ih, cè' nyamanna. "Buntu' 2 kilo." Sosok 50. Sè ana'na posang, bârâmma sè ngakana apel. Posang apa? 10 larang, 15 larang, 20 larang, saghâmè' èbu, modâ mellè 2 kilo. Bah, atanya apa? Apa? Matematika sè kamma? Saghâmè' modâ. 10 larang. 15 larang. 20.000 larang. Saghâmè' èbu modâ bân mellè 2 kilo polè. Èjâwâb bi' abana, arèya tadâ' neng matematika sakola'an, tadâ' rèya. Arèya matematika rajhekkè polana, to. Bâkto bâ'na mènta 10.000, règhân 10.000, engko' ta' ngèbâ pèssè. Yâ larang atta 10.000. Bâkto 15, èpasiap 10.000. Ongghâ larang kèya ghi', 15. Bâkto 20, engko' ngèbâ 15, larang polè ghi'. La bâkto règhân saghâmè', èpasiap 100. Modâ 2 kilo, langsung 50. Dhâddhi, barang nèka modâ larangnga, bânnè polana règhâ. Tergantung kemampuan kita, rajhekkè yang Allah berikan kepada kita. Jhâ' ghâmpang aotang, dina nantè' lagghuna ghi. Nèka nyaman qana'ah nèka. Narèma yang Allah berikan, ta' mesti kodhu sekarang-sekarang kèya. Kan bâdâ orèng umpamana bengko ru-kaburu akredit umpamana. Akhèrra èbâng-tabâng ghi. Bâ' andi'na orèng, wong andi'na dhibi', jelek-jelek milik sendiri. Daripada bagus-bagus milik orèng, èbâng-tabâng. Kaulâ tatangghâ rèng è kassa' ghi, bânnya' sè ngalè. Bânnè matè, bânnè. Ta' kellar ètabâng bhâreng Bang Aren kassa'. Pasukan Bang Mekkar kassa'. Ètabâng bân arè èntar buru hèra. Gara-gara bân arè sè èntarè bhâreng tokang sè panaghi otang. Kan nèser kèya rèng nèka. Sè abâli polè, abâli polè kesimpulanna, torè kita pong-pong èberri' omor bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èberri' kesehatan, torè areng-bhâreng. Èssè'è dengan ibadah, pateppa' kalabân niat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân noro' lampan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' posanga odi', ta' sang-posang, jâgâ nè'matta Allah, jhâ' ros-boros, pabiyasa-biyasa saja, tarèma, kecuali untuk kebaikan, ghi. Kebaikan. Mon ibu-ibu nèka bâdâ sopi-sopi nèka sambuwân nèka. Dâteng paket, sè dimma sè mellè, ta' ètemmo orèngnga nèka. Paket bâdâ, tapè ta' ètemmo orèngnga sè mellè. Nèka, moghâ-moghâ bhâi èberri' kita nèka èberri' kesehatan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpalanjhângnga omor, termasuk kiai kita nèka. Kaulâ lèma kalè pon, bân entar ka Podai, mesti tatemmo. Mesti tatemmo bhâreng Kiai Ahmad Al-Murtada nèka. Moghâ-moghâ bâdâ sehat walafiat, lanjhâng omor. Kaulâ bhunga nèka, tatemmo malolo nèka. Segghut lèma kalè kaulâ kanto pon. Bhâreng Kiai Kusai du kalè, bhâreng Kiai Nuri du kalè, bhâreng Kiai Ma'mun nèka perdana sakalèyan nèka. Mungkin nèka bisa sampaiaghi, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.